Jani pemilihan ya. Pas 27 November jani ba ci kalah. Bisa aja, no. Tahun lalu saya kalah, tetapi hari ini saya menang, bisa menghibur semeton di Bangko. Teori sederhana. Kéngkén carané? Ngamah bedikin, meju kerengin. Wéh, né paling sakti né. Oh, Mangku André dupa bal tetelu. Zaman Kali Yuga. Kali Yuga. Karena seorang ibu juga terjadi masalah. Contohnya? Ibu itu adalah tanah. Tanah. Mileh tanah makapling-kapling, metutup dengan perumahan gitu. Ini liunan yang mau ke kremasi, jadi semua sing ada fungsiné. Orin nu ibi cang taén ke sétra mabanten. Orin Sang Hyang Buta Kala dengan Buta Kali di sétra makelo melengok kéné. Kok melengok? Nyén kadén makan, buka kremasi, unyu. Aduh, nya kamu hanya kéto aja, Gong, nah. Roh kayak jek telah aja ulang-ulang kayak ini, Gong. Nya kayak tiba nyang lagai apa, penyanjek kayak orang-orang ngigel, nah. Aduh, pang payu kayak main cicilan, bijak stres kayak ini. Sing bani cang ngigel, Ci. Ada gitu. Anu, lakar panggungé lén. Apa kadang ci lakar ni jaja uli? Adi cer di spring bed ngigel. Nah. Né lakar panggungé bahan jalan ané bedangin. Apa? Ané jebol ugané. Ci macam ini gitu. Di dauh panggung, wes, tukang amanang parkir tuh. Oh, pasang gedé. Liwat kemalu basangé nyén, serempet basangé. Kenapa di Tista ngidang ngenteg linggih? Kenapa? Karena ada belita meni mudang barak tuh. Oh gitu. Nak nangun yadnya. Oh, nak nangun yadnya. Nangun. Kenapa? Sing, sing, né kan alih ané agak tegeh-tegeh né. Anggap kan majalan di punduk ada bedangin né. Hanya di garis né kan cang ngidang majalan. Makanya bersyukur nak jinang ngigel dini di Tista langsung muka ruko semeton. Cang padahal uling minggu beliwat bin nyetop muruk ngerejang. Cang berpikir, kok cang sing alih-alih gitu bener. Nak tuni Bapak Yan gitu. Nggih. Ada pegawai désa Pak Yan. Oh. Nak kanggoan gitu di rencanané nak sing ngalih bondrés. Mbok apa ngranang kadi bu ngalih bondrés. Oh, nak dana sing ada tuh kéngkénan ngembang dana pragina né. Perlu sih. Akhirné payu ngalih bondrés berkat Ida Batara mapica kerayuan, kesegaran dan rezeki untuk masyarakat. Makanya cang bongorin san. Kéné cang yo. Iya. Pelih tuh Pak Yan, tawang Pak Yan nyén ngranang payu bondrésé. Nyén ngranang. Ugen minggu lalu cang meli nasi dauh. Sok mén Juli. Jam 5 liwat mai sembahyang cang belat kaja. Tapi yang, oh gitu. Tuh Betara, Ida Betara ngedek lilih kadang ngundang bondrés. Mesaut Ida. Nggih. I Sengat né kalah tuh alih. Cang suud pemilihan, cang makan daunnya makan sing idang. Adi sih. Jek mau berata lu wai Pak Berata ngayahin. Tapi hebat. Hebat ini semeton di Tista tuh paling hebat. Maksudnya? Nyidang undang bondrés kudang montor liwat. Dini kan bocah sing lah jalan alternatif cén kadén stop. Makanya pidan cang nak pilih sing kemo kenang jalan. Nah, nak semet Artiné semeton dini nak onyo milih ci. Sing, dini onyo milih ci hébat, jumah kan sing onyo milih cang. Nah, dini milih cang, sing lengeh yang mau dini, jumah kan cang sing pilih. Aduh. Cang mau berpikir Sengap dadi wakil bupati nagih. Tapi hébat ci, Ngap. Nggih. Ci joh uling pedalaman, ci kan uling, ci kan ané ngelah Agatha kan ci. Maksudnya? Agatha né jadi top tuh ci né ngelah sebenarné. Masa? Wah, ci sing nawang. Apa tuh? Agatha. Agatha. Anak gaul Tanggun Titi kan ci sebenarné. Sing Agatha tuh anak gaul Tanggun Titi. Apa? Anak gagal Tanggun Titi. Sing. Yang penting Kadék Gagah sampun mapunia 300 tali. Mangku Yuliani sampun tata. Mangku Yuliani sampun mapunia tang kerat. Nggih. Gusti Srika 300 tali. Agus Juni Budana 400. Tenyen. Né ngaé panggung kadén ci yang mau iraga ngigel. Mau kena. Mula kal mabalih dana punia. Mangku Surasmini angsa. Ané paling keren né. Ané cén. Né ibu mau nyak bondrés, Pak Adelia 10 juta. Wah, hébat. Wah, né ané paling sakti né. Oh, Mangku, Ané cén. Mangku Andre dupa bal tetelu. Tuh. Cén, ya. Dupa telu bal, tuh. Kadén sepak bola, karya jak Mangku Andre né adi bal aturang. Wéh, ci maca sing bisa. Tuh, jero Mangku Andre. Tuh, dangin pangkung, dupa, telu bal. Sing dupa ajak bal telu. Sing. Dupa telung bal. Oh. Sing dupa ngajak bal telu jeneng. Oké, tuh. Cang berpikir senar uling duni. Ané cén. Onyo tolih cang adan adi sing misi Nyoman Ardika. Bo gagal, apa sebenarnya? Makanya cang mai bayah nama sini gitu. Nah, ngayah. Hah? Ngayah. Wah. Eh, kuda cang lah nyama dini di dista. Juari ci, pidan ugan ci dadi calon wakil bupati, cang bareng nukung ci, nak taén nagih pipis. Nying lah nyama dini liu. Cang. Kan ci kan nak ngayah dong udiang cang aja ci. Nak kangwan kéto sesari nak perma samas. Liu to. Samas ngap. Samas. Sing. Samas. Sama sekali sing ada ordo apa né, no? Inggih, Om Santi, Santi, Santi. Mulih, mulih. Tadi. Nyén bin cang abang dupa jak bal né, cang. Tapi hébat nyaman cang di karya mamungkah lan ngenteg linggih Kahyangan Ulu Banjar Adat Dauh Pangkung. Oh. Kéto nak ngadan gumi, bilang. Gumi né mula tenget dini. Yén pidan dangin, dangin pangkung. Bener. Dauh Pangkung. Bener. Begitu dajané Banjar Carik. Banjar Carik. Oh. Gumi né tista mula. Ané ngorang tenget tuh? Cang. Di tongos mapayas jak di panggung tenget gumi. Tenget. Misi aksara ong. Ong. Ongkep. Yén nganti 2 jam cang ngigel dini manisona bisa berat cang mulih. Ji, luung. Adi luung. Nak begitu mémén cuma besan jacang. Nyén? Mémén ci ya. Nyén orang ci mémé? Ané ngaénang cang taluh ceplok jumah ci to. Mémé. Menyén to. Bunda. Ané madagang nasi bejak to bunda. Badah. To nanang ci to ané. Ané cén nanang. Ané kerauhan busan to. Sing nanang. Apa to? Ayah. Mula demen kerauhan ya. Adi gitu. Cang busan kapuk ija nang gitu. Nyén alih nyén. Eh, stroke dulu ya. Nah, ini sih. Tapi seken né, né karya né paling spektakuler. Adi gitu. Mun jani ngalih bondrés, bukan itu kayang né hiburan tari-tarian. Tari-tari. Wih, lengkap. Penonton hébat-hébat masih. Hébat. Bukan hanya warga Tista. Nggih. Uling Selat. Selat Karangasem. Selat Jalan, no. Tuh nak pang man mabalih tuh. Makanya mau kelompok-kelompok ngoyong. Maksud ci? Yén soroh pemangku, mapundo jak pemangku satuané apa? Apa? Pras, Lis, Suci, Daksina, monto. Oh, yén mangku. Pemangku ajak serati monto satuané. Oh, gitu. Yén ABG, ABG nak cenik-cenik kita ngoto lén satuané. Apa? Bah, seputaran HP, mainan. Mainan. Au, yén suba anak SMA, lén ngortané bén. Satuané kéngkén? Gaul satuan. Maksud ci? Eh, di mana ki sekolah? Aku nggak dapat sekolah di sana, nok ci. Kleng, nok ci. Males aku, ci. Kemarin hujan, aku nggak bisa lewat ke mana-mana, anjir. Apa? Iya, belabar. Eh, banjir tuh, Non. Yén ané umur 30, lén satuané. Iya, umur 30. Ija nganten. Gua megaé. Saja. Ketemu jak umur 30, kéto satuané. Iya, umur 50 sampai 60. Oh, ané umur 50, lén satuané. Kéngkén? Kuda ba panak. Oh, yén ané umur 60, lén. Kéngkén? Kuda gén timpalé nu idup. Man yén umur 80? 80, lén bén satuané. Kéngkén? Kuda ba gula jani. Asam uraté kuda. Yén nganti umur 95 sampai 100 yén ke pura kéné kéngkén, Ngap? Sing mungkin ke pura. Adi sing. Jumah saling tolih jak kedua kéné. Adi kéto. Nak ba samur cingén kéto, Bu. Pikun tuh. Makanya yén jani kan luar biasa. Ané ngranang luar biasa. Wih, hebat mula dini nyidang. Diapin bedik ajak kakané. Ajak kuda ini? Ajak 100. Ajak kuda nih ke 70. 80. Ajak 80. Kuda, Bu? Hah? 184. Nah, ini 100 sih. Ajak 84. Oh, ajak 84. Nyidang makarya kéné kan hebat, cang jumah ajak 300 nyidang makarya. Kuda kakané? Ajak 320. 320 berarti yén kali dua, kali tiga berarti hampir 900, 1000 berarti suara jumah ci. Oh, bu ngomong kebaya 800 juga nih. Kuda ngomong kebaya? 800 kebaya serati, sekaa truna, PKK, pemangku. 800? 800 ngedumang kebaya. Men kuda man suara? 15. Jumah cang di Banjarwani cang ba nurdur tangkahé. Nggih. Jani gantin ngelah nyama wakil bupati, survei ci naik, lagu ci viral. Nggih. Ané pidan niki kéné to gending. Yén pidan, jani ba meleng, pidan kéné gending. Semut, semut. Pidan tuh. Pidan yén jani lén. Semut, semut. Tuh, di. Kija lakun mulih, jani buung, sengap dadi wakil bupati. Masaut nak uling Jembrana tuh. Eh, Mister Ryan tuh. Ah, Mister Ryan. Beli komang sengap. Suodan beli berjuang. Jani beli kalah. Bén limang tiban pasti kalah. Menyalawi. Sing to ngécang stres. Ané ngé stres. Gending Anggung Tut Rai to. Ané kéngkén? Langsung ancok-ancok. Beli sing nyidang sirep kéto. Ketelun cang sing bules-bules. Tapi liu ci kalah, Ngap. Oh, lumayan ya. Pipis liu telah. Telah sekitar 14. 14.000. 14 miliar. Aku ngunci 14.000. Liu tuh pis munduh. Makanya jani kal ngadep tanah rencananya nyak meli di rumah di Tista. Oh, dini nak liu, nak liu-liu lah pipis coba takoné. Sugih-sugih dini. Oh. Oh, kesian. Ci kuda apa ara? Di perara, di rumah atau di pinggir jalan, atau masuk di bedik ke tengah, tapi mobil biasa. Di duang asa ada, cang. Oh, mudah. 2 hektar tuh. 2 hektar? 2 hektar. Beli sing lapis. Nah, yén ada nak nyama di Tista nyak meli, pang baji 15 perada. 15. 15 bo lengkap misi tuh. Serius? Oh, punyan nyo misi 14, punyan biu misi duang asa, pemuun, merajapati, bo lengkap misi tuh. Oh, tanah apa tuh? Semua. Adi, adi adep ci seman ci. Mun. Mas liu namping semua jani punya mau lebih ke kremasi tuh. Maksudnya? Jani liunan nyama ke kremasi, jani semua sing ada fungsiné. Orin nu ibi cang tanya ke setra mabanten. Orin Sang Hyang Buta Kala dengan Buta Kali di setra makelo melengok kéné. Kok melengok? Nyén kadén makan, buka kremasi, unyu. Orin di Betara di Merajapati, bu sing ada gaé. Pang, kelimpang. Nah, zamané suba maju tuh. Do orang kremasi, jani tolih jumah ci jak jumah cang joh berbeda. Bedané? Yén odalan cara jumah ci, yén ke pura ngaba gebogan, ngaba sayut, apa isiné? Yé, pala bungkah, pala gantung, pala lambat, pala sari. Apa tuh modél? Pala bungkah, soroh umbi-umbian. Makanya beténé séla jangéné. Ini mau bungkah-bungkah. Oh, gitu. Oh. Bulan nasi. Begitu pala rambat. Pala rambat, eh? Soroh ané mabun-bun. Contoh? Timun jangéné. Ah, i pala gantung? Pala gantung, soroh buahné magantung-gantung. Contohné? Ada buah gedang, ada buah sentul, ada buah apel, magenep, duurné malah pala sari. Apa? Canang sari. Isi bunga-bunga. Jumah jani, ciné. Jumah cang ba soléh jani. Ih, jani kéngkén. Pala bungkah, pala gantung, bilang misi kadang-kadang bedik, duurné pot isiné. Ada gitu. Pas bunga kadéna resepsi betara né. Mun jadi sayurné apa isin uling betén jani? Uling betén lén, Pocari Sweat. Bedurné? Bedurné larutan. Bedur larutané? Yakult. Bedur Yakulté? Oreo mererot. Bedur Oreo? Pop Mie. Yén pidan kan lén mantrané. Kéngkén. Om patrem puspem toyem gandem satem lengkap soroh ané bunga ané mabuah ané mentik gitu. Yén jani? Sing nganggo mantra. Apa anggon? Om patrem, cén mapatrem, sing ada mapatrem né dondonan sing misi walem cén buah-buahan. Gandem cén umbi-umbian, wadah, lén mantrané so mangko. Oh, masa sondeng. Yang penting semaluné misi om. Oké, yén betén Pocari, kéngkén nganteban Pocari. Om, oh, misi kleneng. Jangan, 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 jangan. Oh, lengkap keyboardnya. Coba, kleneng misi. Ya, angklung misi. Coba, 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 coba. Angklung, angklung. Hebat kan keyboard cino. Hebat keyboardnya. Coba angklungnya. Nah, coba, coba. Bisa aja, coba rindik, rindik, rindik. Oh, cek lengkap keyboard sih, Bu. Nah, coba, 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 coba. Rindik, rindik. Hebat kan keyboard sih, Ngap. Pemirsa sareng sami, saya kiri-kiri, ring frekuensi titiang ini, lengkap. Coba beleganjur, beleganjur. Yén munyin buron, misi munyin buron. Apa kan isin keyboard sih? Beleganjur coba, beleganjur coba. Tinjak ké bungut baunya. Lén buajak ké bau main, lén paling ibu bini. Coba, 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 alih, alih. Ini coba, coba, coba. Hebat gitu. Coba kleneng, kleneng, kleneng. Kleneng, kleneng, kleneng. Coba, coba. Nah, coba, coba, alih, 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 kleneng. Bin puan di kuningné ada kija. Mulai ja pada ngusak kleneng jumah kok. Lengkap, mis, Cuk. Oh, lengkap. Hebat kang keyboard cino. Hebat, nah, buat mati nih. Kang keyboard nih. Dan mati tolih nak kulit selem latik tuh. Buat mati, Hau? Sing cocokin jak banjar jumah jelema jelek je pirak pikasnya jumah. Mandi aja benane. Abo ke kremasi. Hau? Malah keluargane kan mayah dikremasi 32. Saja. Mara mayah 15. Bodah gitu? Nganggeh bin 17. Hau? Pas hari H kan mau metunyel. Bener. Sing bayah, makanya mara puan tengah uli hanga kremasi. Akhirnya hidup bin. Makanya tuh jadi gelar sanga puan sipak lebang sipak tuh. Dah ada kedang itu. Dalem yo. Ini angkat nu hidup. Nah, angkat masih. Makanya jumah tuh sing anggon kleneng. Sing anggon dupo kan mangko. Om pakulun paduka Betara manusa nira para kelawan sira yang Betara hangaturaken gebogan. Oh, gebogan. Gebogan, bener. Wah, ini buan lén bumungah. Bener, bener. Menawa pakulun paduka Betara kekirangan yon tubuh. Niki wusana Pocari Sweat. Pocari Sweat sebetulnya. Oh, pang sing ilang yon tubuh. Wah, ning pakulun paduka Betara mengalami kronis panas dalam, bibir sariawan dan pecah-pecah. Ana Pocari Sweat lan larutan. Iki hana Yakult, susu fermentasi kelas tinggi. Jangan lupa minum dua kali sehari. Ana Oreo, diputer, dijilat, terus dicelupin. Niki ring luhur nia katuraken sega nanten wénten sega kagentos antuk Pop Mie. Langsung kerauhan mangku istri. Kerauhan? Oh. Napi kirang, napi kirang? Aduh, kali cang uli di Blumbang, udah kurang, cang, aduh, jenik, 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 jenik. Punapi, punapi, nyén ngaturang Pop Mie nyén. Omongan tiang, tiang, nggih, niki pamedek, aduh, dadi kéto, Betara Dama Ida né dadi kéto ngaturang Pop Mie, ya hanget sing misi. Kujang nira nyeduh gitu. Langsung ané kerauhan seduh cang mesti hanget. Tapi zaman mula kéto kerauhan liu ada macam nih. Oh. Beliau. Sajan. Da ja ngorang jumah cine di Dangun Titi, jumah cang di Banjarwani, kerauhan liu macam né. Kerauhan engkén? Satu, kerauhan sadar kaméra. Engkén modélné? Makena sih sebenarnya kerauhan mar vidéoin kén timpalné. Ada kerauhan paling ngalih mémé. Paling ngalih mémé. Oh. Engkén modélné? Masalah Ida Betara langsung kerauhan. Ibu, ibu. Orahin kén pisakan. Ibu sing ada. Bapak. Bapak takon. Oh, gitu ada kerauhan? Ada kerauhan inget nyemak sandal. Masa? Bo kerauhan. Mundur, Ben. Tadi mundur. Sandalé. Sandal. Sandalé kelés. Jumah cang ada kerauhan sing pegat-pegat. Aduh, ngeling, aduh. Kerauhan apa? Aduh, nak ya uli tunian kan bom ngoyong di belakang. Aduh, punapi, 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 ternyata batisné jek-jek ajak timpal. Tapi mula jelema brengsek sebenarnya. Di brengsek. Dia jangan orang ci, kurenan ci jelema brengsek. Apa gaé jumah ci bubar ben kén kurenan ci tu? Busan bin dan sangkepang jak désa. Kurenan ci né? Oh, sanggul nak tunjel. Iya. Ajan beliang cang HP kan. Bukan nénén kan beliang HP Pro Max 14 tuh. Ji kuda? Ji, nah, ji, sing ja mahal san 17.800 lah. 17 juta? 17 juta beliang HP, nduk kadén ci. Mahal tuh. Ke peken Kerambitan beli canang ji 10 matawahan bangké. Wéh, kéné beli mana? Hai guys, kita lagi ngayah guys, uling jam 2 metiktokan. Boleh ajak kondangan, HP misi tas ini. Misi tas menggantung merek nih M. Apa tuh? Mall ji. Mall tuh. Begitu misi HP. Misi HP. HP kan besik di mulih nih tawang isiné. Apa? Genep kacang. Jajo penuh. Gudip liman kurenan situ. Makanya jumah ada sing bani sing nyakan. Ada gitu. Nak bungut kurenan cangé jeg cara bébék beneh. Apa aja tepuk ke sol, sol, sol. Boh, aja beli lawar, beli nasi semén Juliet. Hah? Eh, jangan, Bu, jangan. Eh, coba balin goréngan teh, jemak goréngan besik. Ati teh jangan apa sing akhirnya dua kali lipat ngamah. Pén cang lek ngajak kurenan kéto. Ceraian cek kurenan ci engkén ya. Hah? Ceraian. Bungut. Ngujang kurenan kéto ubuh-ubuh ci do ngamah sing cek cara kucit. Cang sing bani nyerayang. Ih, perlu cang nguliang kurenan ciné. Duh. Adi duh. Cang nyentana kemo. Macam-macam kurenan cang nurin nunyel sanggul mara. Adi bisa. Boleh sambilan live TikTok. Au. Sing ngai pembatasan usia. Man? Kan sing dadi dupa, sing dadi api. Asap sing dadi. Sing dadi. Bener. Né lima tengawan ngisi dupa. Lima tengepot kéné live. Ah, halo guys, kita lagi memendak, mendak Betara Tedun. Bener. Eh, kén. Mana terus? Iya. Sing benota dupané dija. Dija. Sanggul timpalné bekucak dupa. Borin mekudus nasibané. Langsung bendésa mulih pas ngap. Ajak apa kurenan nganginang mau kéto. Ke Denpasar. Sing ke Bangli. Kemudian. Ucap orang nak apa aja gaé bubar, koné ngerejang, samrat. Budi ngoceh berita tuh. Wah, nak ngerejang di Balai Banjar kéné, pengerjang nak ujan, kan kawang Balai Banjar yang beten, Bang. Persis cara Balai Banjar tuh. Kéné. Misi pelangkiran. Si pelangkiran ya ditu, bos, seduri nak latihan sing ten, seduri bekéné-kéné. Urip potongan cerendut moda kisa. Mau pupur, mau pupur tawang uli jam kuda. Jam kuda. Uling jam 5 semengan mau pupur. Ngigel jam 4. Wih, tapi kedas jadi kurenan ci. Apa kedas senter aja tengo anyut pupurné. Mepel-pelan di bohongné. Borin cek labah bohongné misi gat-gat. Kéné bengigel, oi, cek iraga bengong nepukin kiri-kiri kiri di tembok gitu benempel. Beten pelangkiran. Bener. Men mesanggul misi bunga emas. Au. Tuh buyak, koprek, koprek, koprek. Sing tawang pelangkiran misi Misi tabuan. Si tabuan pelangkiran samrat tabuanné kaya ngerejang sama. Borin mangku besil bibihné. Sama jetot kada kacol tabuan. Cara geruda mangku dah. Tapi mula gumin ci mula hebat-hebat gumin. Cang sing ngerti né. Cang kondén sut nyatut jak sengap adi ci pesu. Ci bo, kondén pragat satuan cang ci pesu suba. Né, né, de sembarangan orang bang mengatasi né. Adi gitu. Dokter Nyoman Sunarya bang mengatasi né. Mara nyidang ya. Nak ya gelem né. Mara sut labo tolih entut né. Saja labo. Saja pipis tinggal barang jak sik ngigel mai. Maksudné? Sing maan pipis né. Maan. Tenang kén maan. Ci la, ci mapon tur ci nyén. Yén laba ibi kula liwat tomploké kaing-kaing iya ladlug matatu. Kalah aspal. Yus, adi kéngkén, kéngkén satuan. Duh, duh, pahit dia nak, boleh nak pejalanné cira cicing majunan plastik, pahit sih. Sing magarotan jit nak itu. Dija ci labuh? Di kapal. Kalah aspal, Bu. Kéngkén aspalé? Mati aspal. Mati kéngkén? Kan tabrak ulung cang mati aspal. Mati kéngkén? Mati melaib sing ya. Mun batis dia? Tatu. Lu mau stres? Nyén. Ci, Bu. Ngawag-ngawag ngomong stres. Aku mau pecat di Ubud magaé, kéto, Bu. Aku motor, wah, wah. Ambil minum, borin tuh, minum-minum kan borin, kena minum, minumlah di tempat yang benar, jangan minum di sembarang tempat. Ngaba motor bisa membahayakan pengguna jalan yang lain kan. Oh, borin mau pecat gitu. Pecat. Jangan mereren minum. Oh, maksud cia bos suud. Ah, sing. Tuh, boya nak mereren tuh, adin suud, yén cara cang, bos sing nu minum mereren, suud. Sing, sal cang kita minum mereren, bo. Adi mereren? Pang lebih yang minum. Nah, stres tuh ya, jangan ngosok. Cia jak dua, cis cara bikul ngajak céléng gitu. Ci seken mau pecat. Sing cang mapecat, bosé pecat mara dulu. Dija bidan ci magaé? Di Ubud. Oh, di Ubud bidan. Di setoran. Oh, ngurus-ngurus tiket tuh. Ngurus tiket. Sing. Di setoran tuh kan nak ngurus tiket harus nyetor moné. Belok saja. Tongos makan tuh. Restoran. Nah, cang, nem, cang nemin. Restoran dija? Di Ubud, di Pepek Bengil. Di restoran apa? Pepek Bengil. Bébék Bengil. Tuh, Bo. Ah, yang di Bébék Bengil tugas sing ujang. Muput-muput bulan pepek. Eh, dija ci ngigel ada alit-alit di ajeng pura? Dijané pelih. Mutbut-mutbut bulun bébék. Cang kén mémén cang Jawa kéweh sajan ngomong bébék sing bisa. Oh, tuh bisa? Contoh tuh kén besik. Men jani mau pecat ci ditu, dija ci magaé? Kang Wang ngalih-alih kéweh di bank. Woi, di bank ya? Waduh. Sombong. Tawang otak amoné magaé di bank. Ci tamat apa, Ci? S3. Ih, bé kalah raga ngap. Cang sarjana ekonomi S1. Ci S2. Ci, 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 ci. Kalau harus belah kemur. Nah, sing kéngkén suara cang hilang daripada ci sing maan suara tuh. Nyén sing maan suara? Sengap. Astungkara ngap. Adi astungkara? Turut kéné tuh. Prihatin tuh. Sangsot cang ngungut. Sombong orang S3 ngomong prihatin kan astungkara. Sajan ditu pidan masuk di kuliah di Ramadewa. Di Ramadewa dija? Di Tanjung Bungkak. Warmadewa. Jurusané? Unud. Sing seken ci S3 ci bedoktor nih. Hah? Hebat tuh. Iraga mara S2. Yén pidan ci S2 dija masuk? Masuk di IHDN. Oh iya. Oh, yén ci pidan S1 ja masuk? S1 cang di Jawa, ngap di Solo. Ah, di ngecang sing di Solo. Ih, serius? Solo dija? Di FISIP. FISIP. Fakultas Ilmu Santet Ilmu Pelet. Ci di ngecang pidan masuk di Universitas Tanah Becek koné. Kadén ci ja cang masuk ditu. Mun ci bo S3 itu kan doktor. Apa dan gitu? Satu, nah, S2 magister, S3 doktor. Ngocang sing gitu. Maksudnya S3 tuh? SD, SMP, suud. Eh, yén ngaji. Aing ngajak cicing sing masuk. Sing maksudnya S3 tuh nak doktor, ci S3 tuh SD, SMP, suud, tuh sing dok sekolah dan tuh nungkak. Ngomong megaé, dija megaé? Di bank. Sing percaya. Sing mungkin. Adi ada nak sing tamat ngidang magaé di bank. Wah, yén bisa nganti sing tamat magaé di bank, berarti ngelah orang dalem dia. Sing, sing orang pusat. Kadén ci Kahyangan Tiga, Bang, ah. Eh, maksud sengapé Kahyangan Dalem tuh ci ngelah paman itu. Sing, Kahyangan Pak Dé. Dalem. Cang bingung benci. Maksud sengapé? Pak Dé ya Pak Man tuh patuh. Leneng. Pak Dé itu lahir nomor 2, Pak Man nomor 3. Patuh nomor 4, cicing. Sing, sing. Oh, berarti ngelah dalem termasuk di bagian apa, Man, cleaning service? Sing. Eh, yén sing tamat nih, sing cleaning service paling tukang parkir. Biasanya cleaning service paling gedé tuh, tukang parkir tuh. Sing tuh. Oh. Di akunting. Hah? Di akunting? Ah. Tamat SMP, Man tugas di akunting, ngurus apa? Berangkas. Wih, hebat. Iya. Serius nih? Serius, bani sing naik. Di bank dija ci magaé nih? Di Bank Sinar? Ah, sing, bank bos gedé tuh. BRI. Sing, sing. Di BPD. Sing. BCA. Sing. Gedé nu bank di cenik. BPR, BPR. Bank Perkebunan Rakyat, BPR. Sing, sing. Men di bank dija? Bangunan. Men mara koné bagian akunting. Ewa. Apa tuh akunting? Angkutan dan tinting-tinting. Men berangkasé? Barang bekas. Eh, pemulung ci adané to. Ci ngelek-lekin ati kan ci. Seken nih banci naé. Matur, nah, ini yang ci pang bisa matur, pang lo kediang majalan, yu, yu. Ini Ratu Betara ci, ci nak ubuh ci, ci sing mémé bapa ci. Tapi dia ngelah bapa ba mati. Ih, patuh. Ba mati bapa masih. Ih, cek adi iya takonin cang. Ci jelema lenga cang, bapan cang ba mati, bapan pemain keyboard ba mati. Iya, gén kondén mati bapané. Matiang bapamu? Mama matiang bapa pang patuh, jak bapak sing lah bapa. Eh, nu bapa idup, nu. Nu. Minjep beliang bodrék, jangin Sprite. Begitu celepang puradan ubat padi to. Oh, Bang, matiang apa? Sing, pang sing terus kéné kan nyén alih ci mai, pang sing gitu. Ci sing nawang. Dan nepuk bapan ya. Engkén. Muspa kesanggah di jalan ngenah. Adi bisa. Nak setruk sibak to. Mun sanggah kan kaja kangin. Ah, bener. Né setruk kebot kéné majalan. Ija muspa malu kejep di jalan ngenah. Sing to ngranang. Kenapa nanang cang meken muspa di jalan ngenah? Kenapa? Be sembahyang di sanggah sing idang. Adi sing idang. Ibah sanggah cang itu. Sengap majanji. Tapi bapan ci bas wanén to. Kéngkén. Muspa di sanggah Betara wancem. Betara nagih jagur. Wah. Sajan kéné muspa di sanggah. Eh, 5 menit batal ya. Eh, daripada ya nyagur Betara, ci matiang bapaé. Ajan cang setuju. Bapan ci ba mati kan? Bapan cang tahun 2009 mati. Bapan cang. Bapan ya tahun 2012. Bapan cang tahun 2025 tahun. Hah? Tahun kuda sebenarnya? 2025 tahun. 2025 tahun yang lalu. Oh. Ba mati kan? Ba mati kan musim hujan, jadi ges ibi jak puan dlong cangé bet tanem cang dok yang kejani sing mentik-mentik, Bu. Nyén tanem ci? Bapan cang. Eh, kadén ci cara nyuh pucil not. Nak yén mani mati tanem be jelas sing mentik. Bapan ci nu idup. Nu. Bapan ci tanem. Coba tanem bapanya, ya mentik. Yén nyak mentik kena buah cang disik. Eh, to ngudiang nanang cang nagih matiang ci. Iraga jak telu manyama mranyama jak pat kelangkang keyboardé. Ci sing lah bapa, ci sing lah bapa, ci sing lah bapa. Anggaplah nanang cang to nanang ci. Anggaplah nanang cang nanang ci. Aja unyung runguan. Ajan to. Mémén ci nu idup. Nu, nu. Mémén ci, eh? Nu. Mémén ci, eh? Kéngkén asan bang cepok-cepok nanang cang. Hai, aduh, nah, jijik. Si, misi jijik. Nyak mémén cang, eh? Mau nak mau ajak mau. Bang, cang nanang ci kadung mémén cang HIV. Apa dan gitu? Nyakit. Penyakit mémén ya, wé. Tapi daripada mémén iraga jak pat, ané paling hebat méméné Panjul. Nggih. Bisa ngeliak. Oh, nu hebatan mémén cang. Bisa mesti ngeliat. Eh, sing tawang mémén cangé, ci ngajak rerama ci. Dini nyatuang mémén bisa ngeliat ditu. Mémén cangé biar kéto kanti umur panjang cara jani udah apa? Apa? Supir traktor. Sing. Mémén cang bongol. Hah? Mémén cang bongol, nyén nyeritin sing dinga, makanya awét umur. Sang Suratma pang kuda manggil, sing dinga. Berarti bapan cang sing bongol. Bapan cang mati itu kan karena sakit kecil sebenarnya. Sakit apa? Sakit sepele pidan. Cang dinga cang leper ngap? Sing. Sing leper. Luk tuh. Kéngkén, kéngkén riawat itu. Riawat apa? Kéné itu. Riwayat. Bapan cangé mati sing karena leper tuh, berita bohong tuh. Men karena kéngkén? Pikun. Nak pikun. Pi jumah cang liu nak pikun kejani umur panjang. Berarti jelék pikun bapan cang, nak pikunné kronis. Sap mangkiang mati. Kan semangat biasa mangkiang gitu, sap ya mati akhirnya. Bapan cang. Makanya panak cang ajak cang pas ngelinggihang tuh, panak cang ajak cang kéné. Oh, doalah sama kakek, kakek. Doa ya kéné. Takon cang panak cang yang paling. Kéngkén? Eh, kamu kok lama berdoanya? Apa yang kamu pikirkan? Kéto panak. Adik pingin doa biar kakek dapat sorga. Nanti adik sukses. Adik mau jadi apa? Kéto. Mau jadi dokter, kéto. Ah, dah bangun. Ih, bang, cang. Jeroné Pak Dokter tuh nyidang mapunia obat, nyidang nyegerang anak. Jelék, jelék. Adi jelék orang sih. Tadi bingkil mereka lu. Oh, jadi bingkil. Eh, bingkil kuda man penghasilan nih dokter, liu man penghasilan, Nyul. Jelék dokter, eh. Eh, apa dari dokter ngidang muka praktek, ngidang ngelah apotek, mesti bingkil apa mesti oli kan? Kenyataan nih. Maksudnya dija jelék dokter, eh? Bapan cang kes kelam to, aba cang ke dokter mati kanti. Maksud sih? Montor cangé mati, aba cang ke bingkil hidup. Niki cang matakon ja ci. Ugan bapan ci gelem ngujang sing ke bingkil apa ci? Sing ditu nak kanti busi ya seherné selengar bebungut bapa langsung. Awak ci dokter ngelah kapasitas kerja bingkil nak lén. Bener. Bingkil tuh urusan montor. Tapi gas puan cang ajak mémén cang ke dokter magenep takon. Maksudnya? Cang ko isin dapur cang obat tablet ke dokter, eh. Maksudnya, kan? Ibu punya gula kenyang cang, kedak pesan. Ingkén maksud dokter cang kopi cang lah cuma kenyang. Cek dokter tuh jelék tuh. Maksud dokter, ibu punya gula, ada penyakit diabetes sing. Tuh, takon ja dokter itu. Cang sing nawang ngujang gula, cang tagih. Itu kan dokter ané meriksa mémén cang kan cang pedih masih. Oke. Ibu tahu mémén cang bongol, tuh takon sapunapi, Bu, napi sungkan kan nengil mémén cang kéné. Coba dokter ya, nak kéngkén ibu niki jak ngoto. Orin cang bongol kéto. Makanya Sang Suratma sing ngidang ngurusang tuh. Tapi cang bakti kéné rama. Bener. Yé, yén cang sing cereci. Ngelah mémé nu besik, mémé ci awak-awak ci. Yén cang hormat jak mémé. Mara mai mémé ngigel, rainan bin puan. Oh. Bekelin dah rama. Bang ci pipis. Yé, busan bebang cang pis né mék pipis 2 juta kéto yang cang mémé. Wih, hebat ci ngap padahal ci gagal. Bangga cang ajak ci suargan ci mantungan. Di cang bang suargan mati cang malu-malu. Langsung kéné mémé cang, rahayu, ci ngapang kéné ci dadi panak biar ci sing lolos ugané, tapi ci tetep bakti kepada mémé. Weh, restu ci bang, yén suba nganti mémé ngomong kéto pasti apapun perjalanan kita akan sukses. Begitu lagi uliang pis 2 juta. Abo, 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 mémé bong lah, ci ngabo bang panak masuk. Wih. Bang gedé ngomong SPP, gedé sing ngomong SPP ya kéto. Ada sing. Sing nyak masuk bolos kan. Nyén bayar SPP. Ada. Di luar negeri ya soal. Sing ngidang di masuk luar negeri sing ngelah biaya jani. Panak cang di luar negeri masuk. Hah? Sing. Di Jepang. Ah, sing. Di Malaysia. Sing, sing. Paling baak tuh di Malaysia tuh, Singapura, Singapura soal. Sing joh tuh. Dija masuk luar negeri tuh? Di negeri sing man. Eh, di swasta gitu nah, eh. Ke luar negeri tuh. Bingung cang mendingan munyin ci. Wah, ngomong aja ci, makanya aja harus hormat ya anak tua, mara ci nyidang orta. Oh, bang ci pis 2 juta. Uliang aja mémén. Tapi tak jemak ci beno. Sing. Apa, Mé? Apa artin sekayan mémé? Mémé adalah seorang ibu. Ibu insan budi utama. Benar. Yang melahirkan cang kanti cang kelih bisa ngalih gaé jani ngelah menganang mémé cucu. Apa artin 2 juta? Sing ada artin apa, Mé. Kéto, piusut. Hebat, hebat, rahayu, rahayu panak mémé pang seger, pang tetep nyidang. Makanya cang makena nempuh sengap tuh. Uliang ta, ci ngaba 1 juta, mémé ngaba 1 juta, kén beliau né. Apa cang bo lebihan? Wih. Cang bo lebihan, mana apa? Jog bukan apa, apa, Kak Ketong. Sing, sing. Cai ngaba, apa mé, Kak Ketong? Pelagas aja cino. Bila perlu mémé nagih bén ka bank, bank 500, sing, sing, sing. Apa cai ngaba? Bangga cang ajak ci ngap. Langsung nah sang isi adéng-adéng majalan di jeng igel di Dista. Nyén bangga sesari nyén, do nyén jemak. Benar, benar, benar. Serius? Kéto mé. Eh, ngap, ngap, entas mah. Cang ngipi cotot lipi bisa nyo. Maksudnya? Bener memang rezeki sing jemak sari sing buung cang. Sing cang borin ya mémén cang minjep ngigel di dauh pangkung nyenak nyama ditu gurun ci ditu. Do nyén ci nyemak sesari ngi diolas. Nah, nyak timpal orin nyemak pang sing ci nyemak. Ayo lipi cotot lipi bisa nyo. Padahal bebuung rencana ngipi cotot lipi. Di kapuk gebang nyemak nyenah, ci do nyemak nyen di sisi tagih kéto. Bola nas kéto. Nah, nah, nah. Jalan ci ngigel. Majalan ngigel, majalan. Makasih, Mé. Jemak cang liman mémé. Mak rahayu, Mé. Salim. Salim ci. Hebat ci. Langsung mémé cang ke kamar. Oh, ngejang pista. Oh, cang nyemak tas, ya nyaluk tas pesu mémé cang ngabuk katik sampat. Éngkén maksud mémé kéto, cepak bareng. Kéngkén néné. Ajan. Cicing ci kéto ya. Adi opak di. Ci ngemang pipis 2 juta kén mémé misi cero mesebeng lagas to. Pipis beten galengé 5 juta nyemak. Pisané 2 juta tadi dija bakat ci. Beten galeng, eh. Nyén ngelah. Coba sing tawang. Ternyata mémé lah. Begitu bener ci ngorahin ci berlebihan, man. Mé apa, Ben? Oke. Rahayu pejalan ci ngap. Apa rahayu bejok ben kate sampat kene ketak belajar ci bobok. Saja bencol ci. Pipen. Sudah nih bencol ulian cang TK pidan. Oh. Guru, Pak Guru cang kan asli dini. Uli Dista. Guru TK cang pidan uli di jumah. Ah. Guru SD cang Pak Brata. Di jumah nih? Nih dah, nah. Ah. Dangin kéné dempet jak umah balian to nih sakti to. Bapak pusat air to. Apa? Pak Sumur to. Ané berat to. Ané kijo-kijo maélem biasan to. Adi maélem? Iya, Pak Sumur kan kijo-kijo maélem, adi mudeng, gitu? Mudeng maélem gitu. Eh, lengar keliak. Kudu kada cengeng. Wadah situ. Bukan TK gitu. Siapa yang bisa jawab pertanyaan Ibu, anak-anak, ya, gitu. Ya, Ibu. Selamat pagi, anak-anak. Selamat pagi, guru. Gitu, cang-cang kan. Ah. Cuman, siapa namanya kamu? Sengap, Bu. Gitu. Kamu bisa jawab pertanyaan Ibu, angkat tangan ya. Ya, Bu. Gitu. Makanan apa yang paling enak? Gitu. Angkat tangan, cang. Saya, Bu. Gitu. Makanan apa? Makanan yang ada di giginya Bu Guru. Gitu, cang. Bu Guru cang itu nardon selo, nekatlah di giginya. Tuh, bu cang kéné, mana ada? Kata kéné Bu Guru. Don selo nih, kamu jangan gitu-gitu bilang, ya, Bu, saya kan jujur. Belakang kamu diam, di belakang cang ngoyong. Memang ini bin cang masuk. Masuk pagi gitu, boh, mit balik di pagi. Selamat pagi, Ibu Guru, gitu. Silakan berbaris, berbaris. Siap, gerak, lencang depan, gerak, tegap, gerak. Satu tambah satu sama dengan dua, dua tambah dua sama dengan empat. Jelep ke kelas. Wih. Ke di kelas, bin cang takon. Siapa yang bisa jawab, angkat tangan. Gitu. Bin cang jawab, cang. Jadi cang siap-siap cang jawab. Wih, dong, sengap. Makanan apa yang bisa, sing makan, apa yang bisa diminum gitu. Ah. Angkat tangan di empat cang. Halo, jawab tuh. Susu, bin angkat tangan lagi, lagi, air, lagi, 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 Sprite, gitu, lagi, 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 cang masaut spritus, gitu. Ini guru, diam kamu, gitu, angkat cang. Ya, ya, Bu Guru, bin. Belakang lagi, di belakang cang bin ngoyong. Adi nguri-ngurian sini. Terus cang pelih orang ja Bu Guru. Sekarang siapa yang bisa jawab boleh pulang, kata. Wah, makena cang mulih nih kita kena. Apa yang bisa disesep, cang menang lima? Weh, liu dong. Hebat, hebat, hebat. Halo. Oh, langsung, oh, timpal-timpal. Coba kamu di depan, cang, cang sing panggil-panggil. Oh. Coba kamu, permen. Kamu benar. Biskuit, kéto cang. Coba kamu sengap, apa bisa disesep? Celana, kéto. Gue langsung panggil, "Siapa bilang begitu? Sini kamu!" Kéto, gue ke muka cang. "Kenapa kamu bilang celana?" Kéto. "Ya, tadi malam saya dengar bapak sama ibu begitu, bukané celana, sesep men," kéto. Ih, aduh, ngomong kéto. Ih, pengen. Ngono kéto. Semeng peteng dinga cang bapa cang. "Mai jani, Bu, mai jani, Bu." Ah, minyep sengap koné pules. Ah, jani, nana buka nak celana sesep men. Tuh, gue langsung. Eh, sing celanané sesep nyap. Apané? Tengah celanaé misi permén Relaksa di kantong celanan bapan ci to. Oh, kadén cang lollipop to. Ci dadi tulis kéto. Kartu, "Bu, kamu jangan lagi masuk," kéto. Makanya cang sing masuk. Kalau cang sing masuk-masuk. Adi bisa? Bencol nah cangé. Akhirnya cang kanti timpa cangé kelas 4 SD. Ci nu kelas kuda? Cang nu jumah ngoyong masuk-masuk. Ci masuk-masuk. Begitu cang langsung bang rapot, "Kamu sudah lulus," kéto. Langsung adu banding lawan cang. Hebat, cing. Bapan cangé preman pidan. Di tamu titi? Yé, yén ada guru banding opak cang keles rab umahné. Karena preman nanang ci. Yé, nak yo menén umah bapan cang tukang. Oh, ini nuk kadén ci. Begitu kelas 6 mukum cang. Mukum. Cang sing bisa maca. Kenapa lulus? Nanang preman. Saja. Ada bani, oh, bu kelas 6 lulus, hukum cang gara-gara cang sing bisa maca. Maca apa? Maca Pancasila. Adi sing bisa lima kéto. Mana bisa nak kéto, asal besing ngoyong kéné, nulis sing bisa, maca sing bisa, yang penting rajin masuk, lulus. Cang maca sing bisa. Pas upacara, "Kamu upacara?" "Ya, Pak." "Siapa sekarang lagi premannya?" Bebati bapan cang kan. Oh, mati nang ci. Oh, begitu. "Kamu besok baca Pancasila?" "Ya, Pak." Kéto. Hari Senin to ci baca Pancasila ci. Cang sing bisa maca berpikir petengné melajah, cang maca sing bisa-bisa. Semengan upacara nak jam 8, Hah? Cang jam 6 di sekolah. Adi kéto. Pang yang nah rajin teka gurun cang. "Kenapa kamu pagi-pagi di sekolah?" "Makemit, Pak," kaget. "Ya, ya, kamu nanti upacara." "Ya, Pak." Oh, ci maca Pancasila né. Cek kéné cang telah peluh pesu, jujuk cang. Hah? Upacara dimulai. Pasukan menyiapkan seluruh pasukan. Siap, kurak, oh, nyebut siap. Cepet pedlak tek peluh pesu. Oh, sing ada besik gendingah cang. Apa? Pembacaan Pancasila oleh petugas diikuti seluruh peserta upacara. Wéh, ci bo ngelah tugas ya né. Ngidem cang maju seret. Cep, maju cang kéné. Mara buka mapé mabalik Pancasila. Badingang cang kéné. Makelo cang berpikir sing masih nyidang maca to. Pasti berdoa, ci. Berdoa ngidem cang. Biasané mengawali lalu apa ada pekerjaan dengan doa. Benar. Bapan cang kan preman. Saja. Iya, idin doa. Cutuk doa bapa. Tulungin cang bapa. Bapa dija ja ngoyong di swargan. Pang nyidang bantu cang mara buka nengok muan bapan cang. Kéné yo. Biasa kan yo. Bin tegep cang mapa, bin buka cang. "Cepat baca," kéto kepala sekolah cang. "Baca cepat, baca," kéto kepala sekolah cang. "Siapa?" "Pancasila." Dua ciri si bisa pasti bisa. Besaut konyangan Pancasila. Satu, dua, tiga, empat, lima. Tidak ada perubahan. Kéto. Akhirnya cang mukum bé 1 minggu. Cek hebat lah doang, cing. Mana sing ada perubahan to, ngutang to ubah ci bin. Yén Pancasila kan diubah ci, uug negara sama dengan iraga ketika sebuah sastra, sebuah kebiasaan, sebuah pitutur, dan sebuah uger-uger yang diwariskan oleh kita dini ané madan di Dauh Pangkung, kita rubah, pasti akan terjadi gejolak dalam sebuah wilayah di Dauh Pangkung. Maka tetep iraga paras-paros. To jani magending. Magending né. Yé. Nah, orang ngibur mai. Ya takon dua begending Panyul. Yé, nok kan si bisa menyanyi. Pasti bocor ngaba keyboard né, klontang-klonteng kita kan, bongan sama to, nah, halus aja. Apa cang, yén tawang kéné klontang-klonteng, klontang-klonteng, do ajak mai. Nah, benar. Apa? Cang aja anda kenalan bosé kenah gitu. Selem gitu. Putih dah itu. Wah, cip, selem to, no. Putih. Putih to. Pun muka katih. Ngoyong namping témbok, dangéné jeg lumut, mula jeg menyatu, jak kulit, ci. Magending, magending. Ci magending. Magending, Mas. Bisa magending? Sing. Hah? Bisa magending? Sing. Yén sing to makipekan, yén bisa to manggutan. Bisa, bisa. Ah, apa balik? Bisa magending? Balik, nah. Eh, sing. Bohongé mabalik. Kan carané maling bohong. Bisa. Pan Sintia, Pan Sintia. Pan Sintia. Nasi uyak cicing duri. Aqua, aqua, apa nih aqua? Majeng Sintia, mangda ledang mamendak Ida Betara Wisnu, duaning bungut pergina bedak-bedak. Cocok bayu ngurusang yéh. Nanti kita Panjak Betara Wisnu jeg selem ke ukud. Nying. Jam neken kuning sik ngenah. Jadi aji Pan Sintia nah. Cang ngelah, cang ngelah. Majung-majung Pan Sintia tepaenga teko yéh. Cek walek-walek cek ne mulih no. Wong bakal maan yéh ne. Cang nak heran dini sebenarnya. Adi heran. Sing cang ngelah guru dini. Awet sajan guru cang uli pidan montok gedene kanti jani montok gedene. Ngelah panak bori curu patung bayi Saka. Makanya uli dini tu nak onyo imut-imut. Kira nyaman cang megaé di Tanggun Titi, di nya kebon, cenik sajan cing. Cenik kan model itu. Cang berpikir ya negak nyelak cek ceklot, dija mecelap tuh. Dija megaé jani di Tanggun Titi, ngelah tunangan ditu bin gitu ya. Nyén ada anu aku. Cang semalu walih gini. Eh, Pak Man, Pak Man, Pak Man. Sambil keto gigis gua ngomong. Pak Man, Pak Man. Tuh. Yén te mani ngaben perlu sing apa ke setra. Adi sing. Teflon anggo lebeng. Kata anjing telur makan sapi nah. Nah, orang nyaman jadi nak seru. Adi makelo Pan Sintiane. Ngak, ngak, tok mau ngak. Iya. Ada lemo ngamah lemo. Bahaya, bahaya. Adi, sing lemo ngamah lemo. Awak ci nak ngenyonyonin tuh jelema ngamah jelema. Jelema ngamah jelema orang ci. Aduh, Pan Sintia kresek putih apa ngenah akhirnya menjalan. Pegat ngenah kresek di lima tuh dia. Weh, Pan Sintia keken kayak ngamah tuh ya gede saja. Ngoyong malu. Beli Pan Sintia di zaman kaos kaki tuh. Jen kaos kaki. Tuh. Eh, kulit melok biru dongker not. Not. Halus nate ini halus halus cicak kaos kaki. Sing, bayang lu. Sandal biru, kamen tangi, saput poleng, udeng gadang ijo. Dah, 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 ya, mah ya, raga sana, Bu. Cado sih, iyo gen, iyo gen. Gen, ya. Nah, nah, pe Pan Sintia bagus mula. Bagus, Pak. Ya, sing ada Pan Sintia, cek sing mani. Ya, ya, makasih, Pan Sintia. Suksma, Pan Sintia. Eh, penyurian cokor, eh. Apa tuh? Matan batis nih. Bes halus sih, bener matan batis, matan batis. Bener Pan Sintia nyiapin ya. Iya, ngapa amplop itu? Pan Sintia mula bagus. Bagus, bares, ben sih. Bares, ben alo, di makenyem kete jak gigi kan kena. Citaen nepukin tai di tukade. Nggih. Ih, tai. Kelengsut di batu, eh. Nggih. Kita boleh manang si jam, si jam mas. Nyala, menyala nang. Tuh, gitu macam-macam. Tuh, nggih. Takonin ibu tuh kerja. Menimbang. Nika cang ijo nggih. Okane be kiap. Hah? Anakne kiap, ibune mekena balih jeben kene bohong panang. Nih, tuh, bepragat pura mara bias teko. Eh, nak len tuh nak tenang aja. Begini, begini, sih begini. Begini. Panyul liung nawang lagu. Kudu nawang lagu, Nyul. 300. Ane apal? Mesti. Bisa sih menggending sekan. Gending. Yoi itu, yoi. Oi, sombong. Gitu musik nih. Agak slow, slow. Agak slow. Yoi. Yoi, bungan sana. Eh, pero bungut. Sekena begini. Eh, kunci B. B. Bangsat, Nun. Yo, kan bangsat. Megening, ada megening gitu. Si bisa megening, nggih. sukses. Ibu tim sukses kayaknya kalah mana kayak. Tuh badan tim sukses yang gagal. Maksudnya? Ya sukses, kalau gagal, ya kita ada tuh. Perhatian, Bapak Wakil Bupati jadi jani pemilihan ya. Pas 27 November jani boci kalah. Bisa aja, no. Tahun lalu saya kalah, tetapi hari ini saya menang, bisa menghibur semeton di manggung. Kena politik itu suba liwat. Ba liwat. Ba liwat. Jani raga menyanyi uling jani raga tidak pernah membicarakan politik. Karena gini, politik itu kan hanya sementara. Saja. Jani gumi kéné harus iraga milu kéné. Benar. Bin mani gumi kéné harus milu kéto. Saja. Karena politik itu hanya antar waktu. Antar waktu. Nah, jadi magending itu ngomong apa? Artinya, untuk saya hano. Oh, jok. Ya. Do, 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 caca deh. Ada gitu. Oleh menyarwani kurang no. Ya, kurang uli Banyarwani, ci uli Banyarwani kok sing nganten-nganten. Dini aliang ibu kunan pangane beragam yang penting. Cang nak bingung makena ngelih jodoh. Nah, tapi kéngkén cara ngelih jodoh tipe kéngkén, Yul? Nah, minimal wow. Aneh. Brr. Betawang cang pasti ke aneh baju tuh tepuk cio. Ada odah baju coklat. Di samping tuh baju barak tuh. Sing baju barak. Tuh. Baju coklat. Di samping odah tuh. Coklat. Grey itu, warna grey ada. Ternyata benar, Ngap. Engkén? Cintanya dia membutakan mataku. Ay. Engkén sini. Uyang-uyang batis, Bu. Nas uyang-uyang mah batis jeneng sih. Yén to cewek kéngkén ada ente? Tipe cenol. Cenol. Cewek bahenol. Yén ada di belakang, belakang baju putih mau tuh. Dia ada nganti ngeling, ada NC itu nang ngebot tisu ngeling nganti. Ya ngeling cuman ngeling ujang dini mau ngeling nih. Malu-malu dia kucing. Malu-malu kucing. Tuh nyén ajak maperkara adi sebet gitu adi. Aja adi ngeling. Yén to mau to nih baju putih tuh. Polisi. Polisi kéngkén? Polos dan seksi. Yang ke aneh baju ungu nih di belakang bapak nih. Polwan. Polwan kéngkén? Polos dan menawan. Yang ibu aneh memasker jakak mangku tuh. Ona bebek di alun-alun. Apa tuh? Nyonyo lepek layung-layung. Om sudah om sudah, oh, mati sudah om sudah. Tadi sing nyatuang kéto. Wanita itu harus dihormati. Contohnya? Setiap masa, setiap zaman, karena wanita semua bisa hancur. Maksudnya? Zaman Kerta Yuga, gumi rahayu, sing ada nak memperebutkan nak luh, sing ada nyatuang nak luh, aman, kerta gumi. Kerta gumi ini. Zaman Kerta Yuga. Kau? Déwi Sita culik jak Rahwana, merica langsung ajak berdebat. Aba ke Alengka, masalah gumi. Zaman jani kan pengaruh Ramayana. Maksudnya? Karena Déwi Sita, banyak tanah yang disita, aset yang disita, akhirnya benyah gumi. Zaman Dwapara Yuga. Ah, zaman Dwapara Yuga. Pertempuran dua keluarga besar di proses Mahabharata. Oh, Panca Pandawa. Panca Pandawa dengan Korawa. Ané ngranang apa? Déwi Drupadi lalunga kén Dursasana. Kenapa? Atas perintah Duryodhana. Duryodhana nunén? Oh. Takon cang jak ci. Apa? Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Cang man balik dan maca tuh. Koné cara satu, ternyata Déwi Drupadi itu pernah menolong Déwa Kresna. Waktu tangan Déwa Kresna kena cakra Sudarsana. Salah. Benar, benar. Hah? Apa salah? Jawaban ci lantang tetapi miskin makna. Mana benar? Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana atas perintah Duryodhana? Ané ngranang? Ternyata Drupadi berlangganan kain di toko Nyoman. Kenapa Drupadi Drupadi sampai malanganan kain di toko Nyoman. Kenapa? Karena ternyata Drupadi iri dengan Krishna karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Nah, nih, kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Karena Ramayana bangkrut. Apa ya petang bungut? Zaman Kali Yuga. Kali Yuga. Karena seorang ibu juga terjadi masalah. Contohnya? Ibu itu adalah tanah. Tanah. Milah tanah makapling-kapling, matutup dengan perumahan, dibeton, disemen, natah mabatu sikat, sing ada padang mentik, sing ada tanah serapan. Benar. Akhirnya semua mengalir ke jalan, semua mengalir menjadilah banjir karena tanah terlalu jenuh dengan perilaku kita. Makanya di Bali itu kemudian natah anak pidan harus mentikin padang. Udah. Karena apa né mentik jumah di natah itu bu penyakit raga sebenarnya. Tadi ci banding orang gitu. Yén pidan di natahé mentik soroh padang-padang. Padang. Modelnya punya don pido. Berarti raga sai nyakitan basang. Makanya karena setiap tanah, setiap karang membawa obat sendiri. Yén raga sakit basang, pasti don pido. Yén sai jampi basangé, jeg pasti don pido mentik di natah. Sai don pido. Yén raga sai ngelah sakit bangkiang, kolik, sebagai macam, pasti di sisin tembok raga ambengan mentik sehingga gumbin ambengané alih bumbah, lablab, jangin kunyit, buku. Oto ada obat. Jangin gula batu to obatné, obat kolik, ya depin dadi kolik. Oh. Yén pidan sai makan rujak mencret, mencret. Ngajeng lawar mencret. Saja. Pasti nyambu mentik di natah don sotong to bejek anggon ubat, sotongné kikih, nah, peres. Jadi cang matakon jak ci. Nggih. Cang sai alih ajak BRI, jak koperasi, apa ubatné? Nah, gampang. Anginang né dini di toko bangunan dangin né. Hah? Liang ibu gemok, gemok umahé. Kujang cang gemok, penyengker umah cang sing misi to. Nah, yén to. Aluh carané. Engkén? Lateng pulo. Aduh, lateng. Kosok di bungut ci nyak, apa tebel bungut ci. Ah, aduh to. Yén liu bermasalah ci kéto, lateng pemuluh di natah, pang liwat nak sing ngidang. Kan dua. Yén nu sing dang menyelesaikan, dini dangin laku di beten, di dista tuun kangin to. Ada tukad. Ditu ceburang ibu, anyudang ibu. Mani BPBD bu ngalih, bu kolektor ngalih. Mamiu. Mamuit. Ci sing dadi. Adi ci pada-pada kenyat. Mencang dadi kenyat jaya. Adi bisa dadi. Pato-pato mangku. Oh, mangku ci nyul. Ah, memangku biyen cing, cing. Mangku. Serius sih mangku jadul? Serius, mangku nih. Mangku ija? Mangku di Pura Taman Jumpayah. Oh, di Mengwi? Mengwi. Mangku Wayan Sastrawan. Dipanggil Mangku Panjul. Yén singkat nyén? Kunjul. Men yén ci? Kungat. Men yén cang mawinten? Kupuk. Cang bo taén mawinten, ngap ci pang kuda mawinten? Cepok mawinten, mawinten Saraswati pidan. Begitu mawinten Sari pang nyidang menék tuun milu ngaturang ayah. Nyidang. Begitu mawinten Dasaguna, pang nyemak nyidang nyemak swagina. Di Dasaguna to langsung misi matapak gana, pang nyidang dadi mangku, kembang ben Sang Hyang Rare Angon, pang ngelah guru, pang ngelah sastra, pang ngelah pangaji, ditu Dasaguna dan Sang Hyang Saraswati berbarengan, makanya ngigel nyidang, ngayah di pura man, ngalih gaé payu. Men ci pang kuda mawinten? Patuh aja yo. Icek liu mawinten ngap? Masa? Sing berhasil-berhasil. Wah, di bisa. Man cang matakon ke Blumbang, cang matakon adi. Ané Blumbang, ané Pedajanan, apa Belodan? Ané Belodan taén Pedajanan. Yén sing tepuk jalan itu, dini di Pangkung Karung laku matakon. Serius yang ngomong ngaji? Karena sing nyidang matakon di Kerambitan. Adi sing? Karena barian roti be sing nu. Nah, tuh, Bu. Dari toko emas Raja Buduh. Makanya cang bo ke Blumbang matakon lebih kén panglima mawinten. Ija matakon di Blumbang Sudi Yoga. Aduh. Yén ditu ci meluasan jeg joget agé. Cang ngomong seken nih. Pang liu bo mawinten sing anu dadi mangku. Adi bisa sing dadi mangku, kéngkén lah ceritané tekan ci. Cek ngerepet bungut adi bisa sing berhasil. Ternyata Ida Betara sing mencet. Huh, adi bisa sastra kuang. Ah, sastra. Pengrajah di gidat di kono. Wapal. Pengrajah di tangkahi suba. Gidat cang rajah di pipi suba. Suba onyo. Rajah suba. Onyo merajah. Lagi lelata suba. Suba. Di caling suba. Suba. Di pala suba. Adah. Di tangkah suba. Di tunun suba. Waduh, nganti bulenan. Bangsat suba. Suba. Adi bisa sing nyak. Ida Betara sing dang melinggih. Adi bisa. Kéné nah siang itu. Nah, coba Pak Sintia ajak berurusan nih. Hijau bener nih apa nih gitu. Doci beten negahin. Adi gitu. Sapih asané, Po. Adi sapih. Niki gitu. Oh, taluh siap Bali to. Yén to. Né taluh angsa. Monto. Aget cicik ujang jani ci mai, Bu. Engkén. Nyak gesné ci mai yo. Engkén yén gesné. Selaé besik, Bu. Apa ci selaé? Daksina. Né artis mantan Menteri Keuangan balik. Yén. Ibu Sri Mulyani, terima kasih Ibu sudah hadir. Cek ngagen ci ibu meli bondres meli mara meli kaca. Apa nak operasi? Di Adi Jaya meli kaca. Mara sudah operasi karatak tuh. Kira bapak ci petang apa sih? Mau kaca selem kéné. Ini mula, adi puan nasi kaca iben anggo makan. Ini, ini. Apa sih tahu Haji? Bungut ya tolih, bungut kaé tolih, boy. Bungut kaé nak tolih, kaé mah gending. Léak tunjel ké terus ibu ben poknya. Ketak pesan kaé, antam ké keras kaé ingin. Udah macam saru ibu nolih, panjul apa nolih di samping nih, saru aja ibu. Dah macam-macam ya sengap dah je ci. Ugené pura puseh né tanem no. Bakaré no. Bungut ci mula puun to. Pura puseh ci puun. Oh, gara-gara mangku, cang milih mangku baru kan to. Kan mangku nak patuh seniman cerita. Ujang ke marga kali mangku. Hah? Ujang ke marga kali mangku. Marga iya. Baru. Mangku anyar. Gitu. Ujang ke puri kita benci. Pang cara dini ngalih mangku nak sejuk. Adi sejuk. Tis to. Ya cuma cing ya. Ye, makanya ya cuma cang nak agak gitu. Tapi yén makan dauhné udah bulan-bulané nah. Adi gitu. Harus bulan Juli makan dauh mara gratis. Min Juli ya dah nih tuh. Ngap. Ken. Binyep. Ada cerengoto di pos kamling aja ibu nih. Ini ngigel ya ibu ada cerengoto santai. Binyep kan ke kapal ngigel. Ah. Tekelin kapal cang jumah cini pules. Hah? Tekelin kapal cang jumah cini pules. Biuna batis. Apa? Biunan. Apa? Sing nawang bahasa Bali ci yén biu kayu apa biu susu? Ayo. Bediin ngamah, makanya basang gedé itu kadén sehat. Basang. Salapan. Apa salapan? Lalapan. Yén basang gedé ini bisa penyakit nih. Hah? Ada bisa? Belajar diet uling jani. Diet pelajin tuh. Icang bo magenep bo diet tuh sing berhasil-berhasil. Apa minum ci dén herbal-herbal tuh? Oh. Ané serbuk-serbuk tuh. Oh. Sing berpengaruh tuh. Suud minum tuh bin keplus. Icang bo jani ada nak itu ngegym terus, ngegym, mani suud ngegym. Ceruk gogoh potongané. Teori sederhana. Kéngkén carané. Ngamah bedikin meju kerengin. Kita suka asané tuh, Puk. Sing, ci ngomong gitu, ibu keras sih kedék. Cang semua nyobain dong, nanti belah lo siapa kedék. Halo, halo, makan pinjam kita kalau di ini kan ngenya ke kapal. Ah. Singgah ke Indomaret. Ngujang. Sunlight beli. Ada bisa Sunlight? Tuh, Bu Amah, tuh terbukti menyerap-nyerap noda tuh. Ada bisa? Karena di tulisannya misi Kéngkén. Menghilangkan lemak membandel. Pasti nyak ciprak. Kondén hilang lemak, angkihan cang hilang malunan. Jek langsung beci berak kéné be mémén ci mamiut. Yén dini nak gending tuh pang bisa menyesuaikan. Maksudnya? Yén dini ya ada karya ke Santi. Oh. Masa? Santi, cang kan pengalaman sekaa Santi. Ci taén dadi sekaa Santi. Wah, 25 tahun mara masuk di HD melajah mawirama. Yén sing bisa dadi sekaa Santi, makenta nasé. Adi bisa, jumah cang ada sekaa Santi, sing taén makenta biasa. Karena sing bisa milih gending. Maksudnya kéngkén? Iya, dadi sekaa Santi, tolih-tolih tukang kopi. Cuma sekaa Santi jelang adané. Maksudnya? Asal nu seksi konsumsi di muka lindang-lindang, dia dadi sekaa Santi ngoyong dekak malu. Oh, gitu. Oh, pemargiang peras pesantiané, tancebang duponé, mulai sibuk sekaa Santiné, mara mulai masanti. Oh, yén kéngkén carané masanti pang magenep, Man? Panjul pengalaman. Oh, panjul. Iya, buat 20 tahun dadi sekaa Santi né. Panjul. Ais, tuh gayané bener. Saja nawang bedik-bedik. Serius sih bisa masanti? Yé, pura uwug itu kan uliané masih. Ngartos kan lah tapi tak. Oh, ngartos pidan. Nekesen. Hah? Nekesen. Maksudnya kéngkén? Né juara peneges pidan. Cang pewirama, iya peneges. Ci ngujang nekes. Misi metekes né masanti jumah ci. Sing nawang. Sing nawang. Sing cocok. Sing nawang. Iya, maranya. Bungut mangku mara cocok. Oh, mana? Winten main nah. Bocang sing bin winten. Ini daun nih. Iya. Semen Juli. Tuh ngamah non. Yén ci masanti kéngkén? Yén cang masanti ngalih pilih gending. Ida Ngwedang, Pak. Jaja, Pak. Téh, téh. Nasi kotak, Pak. Racun, Pak. Sing lanjut sing gendingé monto kén. Racun takonan. Bangké sekaa Santiné. Harus di ané ngelok. Oh, yén suba nyén ada pelih penyemak gending makenta nasib pisagan cang. Di dajan rumah situ? Ya, mara negak pengayah siba aja gaya-gaya nyemak purwakaning, biar odalan biar apa. Purwakaning pangrip terum ning wana. Oke, ting, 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 ting. Ah, wedang, Pak. Hadang labuh. Ujang. Jajo nyemawin. Kartika panadangin. Ngapa mulai kok? Sari hangayon tanguli ketur. Jek pas di muka seksi khusus. Ring, ring, ring. Apa kopi ini? Kopi, Pak. Jaja, Pak. Nasi kotak, Pak. Jangga. Besuun nang pertanyaan marung orang. Oh, Dia boleh, Pak. Langsung makenta. Patut jero mangku. Oh. Yén jero mangku yén sing jelang répot. Maksudnya? Jero mare teh makala kenapa ci orin cang ngantebang daksina? Kenapa? Sarin daksina né panak liak. Kuda? Apa Ratna Mangali. Oh, yén ci yén ngantebang? Minimal tas berkos. Pas Sintia ngebo amplop. Hah? Misi to. Apa isiné? Anggon margiang caru né buluné putih to. Apa? Angsa. Angsa to kuda? Angsa. Yén bo angsa isin daksina né minimal cang dupa katih. Oh, dupa katih. Katih bener dua angsa to yén to liunang dupa, sing lebihan dupa kita sari. Bo katih yén banyak dupané lebihan, minimal ketah nangka. Kuda? Ket. Yén 50 kéngkén mantrané? Om. Sing misi klénéng? Sing 50 mau klénéng, klénéng i 2 juta jani. Man sari 50 sing 1.995.000 norok to kan di mangke, bangke mangkuné sing lunas klénéng itu. Yén pang misi klénéng kuda sariné? Mal. Cék, ini. Nah, lah suara cang ilang pegat-pegat munyin cang. Yén numpang nyak luung klénéngé. Minimal misi klénéng to munyin buron di carik. Apa? Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Oh, satak. Tak. Yén satak. Yén tak, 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 tak. Munyi langsung timpal kataké suud cang klénéng matakon ya. Kuda maan sariku tapi basa katak manggo. Kéngkén basa katak? Ayo, berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Cang masaut, tak, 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 tak. Kéto cang terus. Seger bayuné to. Yén satak, sarin ciné kéngkén mantran ciné? Dupa pesel. Oh, pesel? Pesel pang nyidang kadi simpatan betarané. Bila perlu serati di samping to pang magedi nyo. Tadi gitu? Yén to nama sing nyén ilang satakané nyo. Dupa pesel. Iraga ngisi katih. Orang awam mungkin 15 menit. Karena sari satak. Nguyengang sastra uling di bibih Sang Hyang Aji Saraswati malingga maring tungtunging lidah. Wih. Oh, macelep dini di kolongané. Oh. Ring cantaling lidah Ida ngudar aksara. Bener. Pang nyidang ke nabi. Nabi. Betén pungsed antara kelamin dengan pusat disebut dengan nabi. Oh. Om. Oh, bin kedat, bin ngidem gitu. Adi bisa? Intip masih satakané nak pas melenjir itu. Om Samo Suamo Mahadewa Sarwa. Ayo, man. Adi dagang és krim benci. Oh. Oh, mesti klénéng. Suamo Suamo Mahadewa Sarwa Pranitangkar Mamuja Sarwa Papiya. Aduh. Aduh. Yén satak sarin misi tedun, Ci. Apa tedun batis cangé jang, Ci. Paling pakai mangku nyakin to kéné. Konsentrasi mangkuné to. Cek intip nak jang. Nah, jumah cang ada pidan kita cang taén ngantepang pecak sedang lu. Margiang dumun pasengap pejatiné nggih, kita pejati cenik to. Hah? Yang penting kan isiné genep. Maksud sini genep? Daksina. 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 Apa isin daksina nih? Gabah liwat. Gabah isin daksina. Gabah, ini gabah. Bersama Banyu Bening. Saudagar gabah dan hot tingkat kabupaten. Kalau ingin membeli kayu yang sangat utuh dan sedang, silakan ke Dagang Kayu Kadek Budi Arta Sedana. Di Arta Sedana, toko bangunan terbesar, supplier dadi nganggah. Nah, kéto, makanya iraga harus baca situasi. Situasi. Tahu, yén suba soros cara Dek Budi nyidang ngaé toko. Nyidang ngaé toko. Ngaé toko bangunan segala macam, asal bu ada soroh pelanggan ané demen nganggeh. Hah? Duh, iya bang majaga. Adi gitu. Menyén porin dadong ané bongol, ané cerewet. Amel nyemak kayu sih, Mbah. Ah. Nyemak kayu sih orang yang mati. Payu. Kayu, kayu, anggon réng. Oh. Yén masang séng. Pang kati gedeg pelanggané, betawang gak nganggeh to. Jumah, umah bocor. Oh, wah. Bok ya gacor. Main slot. Sing umah, umah tuduhan, tuduhan. Oh, wah. Sing ada don piduh, cék, kanggo, cék. Jak bisa langsung ambul pelanggané subuh ané bares-bares. Sing perlu ke toko. Nelpon. Terus cang gitu. Kirim semen 40. 40 tuh kéné? 40 sak, semen 40, bias duang truk, kayu iga-iga, duang paket, réng bin 14. Durian bayah. Bener, Dek Budi, honor setengah pengen raga bangin dek gitu. Oh. Ci udah nganggar itu. Nganggar besi. Ngaé bangunan bertingkat jadi beberak besi ya. Tapi bangunan baru kok nih, Ci? Baru. Oh, di Ci. Hah? Jumah Ci nih? Sing di Pisaga. Maksudnya? Umah ba sing ada nu, buat umah ba sing nu, ci kada ci nu, umah cang mulih nu di Depok. Umah cang di losmen jadi. Wih, hebat. Oh, hah? Ya gagal kalau jeg sugih ci ngaku. Bungut ci sugih, dadi losmen. Misi losmen umah ci jani. Eh, ngapa sing misi losmen? Nek kangin mencelep kau pintu sing misi tu. Lah ada kenot. Makanya narin kurangnya. Arahnya kamu hanya kita aja gong nah, roh kayak jek lah aja bulu ulang kayak ini gong. Yang kayak di bonyang lagai apa punya jek kayak orang-orang ngigel nah. Arah pang payu kayak main cicilan bijak stres kayak ini. Jek ada benang urin maju ngap, maya utang baru mundur gitu. Eh, Wah, sana kenyel kayak ngoto né, kayak mulai nah. Ayo, Nami. Mé mulai, Mé, makan sudah sango. Waktu. Ngoyong né, ngoyong. Apa ngoyong né di kapal memulai, dadong sing nawang. Udah nak gitu, yang penting kan doa jani. Doa kéngkén? Iraga mayadnya. Mayadnya. Di pura apa né? Pura Kayangan Ulun Banjar. Nah, ini yang penting tawang ngudiang madan Kayangan Ulun Banjar. Aning rai, ada satuan ngoyong di Ulun Banjar. Oh, di Ulu Banjar. Ulung-uluning Banjar, mabayang Ulun Banjar. Dini raga perlu nawang, adi pura madan Pura Ulun Banjar. Aning ranang. Nyén melinggih di Ulun Banjar. Nah, itu perlu tawang. Nah, yén di satua ané suba manut di kadi sastra keputusan Sang Hyang Aji, oh, ané melinggih di Ulun Banjar, di Balai Banjar. Ada. Ida Begawan Penyarikan ané nguarwa ané sewengkon Banjar. Oh. Ini raga perlu nawang, kadang-kadang makarya dija karya di panti. Nak ngujang, tek linggih. Iraga nawang sing kuda ada pelinggih di panti. Kan dini kadang-kadang semetoné takonin, malah merajan, kuda misi pelinggih merajan, sing tawang. Sing apal. Karena iraga ke mebakti itu hanya seremonial, nyakupang lima, suweta nunas bija, nunas tirta, budal. Ané penting yang kita lakukan, ini penting. Melajah uling mereresik. Contohnya bersih. Nyampat pelajahin pang nawang cén pelinggih. Apa gunan pelinggih né? Apa fungsi pelinggih né? Sira melinggih di pelinggih né? Karena setiap pura, setiap merajan memiliki pelinggih yang berbeda-beda. Oh, patut. Setelah itu, hah? Melajah ngupapira pelinggih, pang sing cara jumah cangé. Inggih. Masang apa pengider-ider, jak langsung apa palu menék, getok, tek, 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 tek. Sangket. Mani bogal sur Galungan, buka, oplek, oplek, oplek. Kadén ci kandang siap tuh. Oh, sing dadi. Sing dadi, begitu pura sudah diplaspas, hah? Plaspas, plaspas, sing nu madan kayu, dia sudah bernama calon pelinggih. Oh, gitu. Oh, madan wewangunan. Madan wewangunan. Membangun. Setelah wewangunan terbentuk, selesai pemlaspas, hah? Ditu mara diberikan kekuatan. Dikajekang ini si pengurip-urip merajah benane madan getih siap. Harus getih siap. Mengangon katik base madan proses pebakuhan dan pengurip-urip. Oh iya, disebut makuhin dan ngurip-ngurip. Itu mara bakuh, kuat, urip, teka, itu mara ketok ben semeti, tok, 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 pang teka, gisi, gisi, ya onyong, gisi, gisi, gisi. Oh, gitu makna. Oh, setelah itu mara lantas proses ngenteg linggih. Pang sing suba sur kita kan mau pragat purane. Bener. Jadi raga meken Galungan. Yeh, dire keles, pok. Pasangin. Tok ben paku, tok, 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 tok. Mani wis ora ongkek, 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 ongkek. Oh. Ya kene bisa sakit sirah Betarane bin tempel, bin kene jam mani Salonpas jangin pelinggih. Gitu yang di Bali sering ngawang. Nah, makanya kadang-kadang nak ngwastranin pelinggih, nganggon etika pang sing macelana ngwastranin pelinggih. Oh, iya, jumah cine? Men ane wastranin melalung, hah? Mani wastranin pang luung mewastra, iraga nu melalung. Oh, iya, iraga malu pragat. Yen jumah ci harus mekamen. Harus mekamen. Yen jumah cang harus ngaba jan. Huh? Adi ngaba jan? Ngaba tangga harus. Adi gitu. Tegeh pelinggih itu. Wah. Jumah cang aja rumah ada gitu. Iya. Mekamen ya kalau sing ngaba jan. Adi gitu. Mekelengok kene. Sing pasang-pasang wastra tuh. Oh, tegeh pelinggih cine. Tegeh. Padma cine tegeh. Oh. Dija mabanten? Bedur. Bedur. Rong nih, oh. Sudah hari-hari duur mabanten. Oh. Betegeh nyidang mabanten duur. Kan. Wah, sing mungkin. Ulo, ulo. Sing ada unduk, asal bu pelinggih tegeh mabanten dija tawang cang. Beten. Oh, nah kadang-kadang iya cang. Sing kadang-kadang lo pasti nak Bali dija beten mabanten mah kalau Ci harus jujur, ci tadi dalam. Bedur apa beten ya banten? Nah, bedur rencana tapi beten cang, cang. Mana sing idang menek kenyel menek tuun. Oh. Tuh badane raga. Oh, bener tuh. Tuh adane ngai umah kuala sing pulesin, ngai pelinggih kuala sing bantenin raga mabanten bener di dimuan pelinggih karena raga mau sempat wajeng ja Ida Betara. Harus dirong nih, harus patuh ja muan raga nih. Jani coba ci berpikir bungut ci dija. Ini. Beten jang cang banten. Jit ci bantenin cang. Oh, harus di banten? Harus, makanya madan nih, madan mua, makanya misi pengulak-ulak. Ini sirah. Oh. Ini pangkiang. Bener. Ini batis. Makanya berisi dari bataran, pepalihan, dan pelinggih. Duh, gitu kekedén. Iya, itu nih pangidang iraga jani pas ngai teka sajan mabanten beten Sang Hyang siap ngajak Sang Hyang Bébék. Ada bisa? Nah, bébék sok kek kek kek. Cek siap begini. To to to. Asal boci mabanten di to to. Oh, yén ngenteg linggih to. Ngenteg linggih mapadudusan hanya dilakukan 30 tahun sekali. Ada bisa 30 tahun sekali. Karena setiap 30 tahun terjadi proses perubahan generasi, apa bin masrana ben kambing, 30, 20, 30, telah yusan kambingé. Harus bin nyidang, yén mani nyidang ngelénang ngedénang, tapi da ngedénang gén, apa jani ba tancebang kén leluhuré, da anggon pang nyidang iraga tetep bukan sekalian besar, pang sing cereng ngajeng. Kéngkén? Yén mula jani ngajeng piring, piring gén. Mara jana kejutang duang piring ngajeng. Oh, sing dadi tiba-tiba sing ngelah makenta lantas. Belajarlah kita konsisten untuk sebuah yadnya. Nah, cara semeton ini. Ini kan konsisten. Konsisten. Bareng-bareng, bareng-bareng mayadnya. Bener. Mapeturunan, peturunan, bareng-bareng. Pada malimang tali, pada maseket, tiap bulan seket, ket, ket, ket. Akhirnya 2,5 juta, 1,5 juta terkumpul. Ngelah ané lebih, puniang, Bin. Punia. Sing nyidang ngelah ban pipis, tenaga anggon. Punia masih ada. Oh, madan, ané madan punia ban pipis, arta yadnya. Sing nyidang ngelah pipis, sing ngelah tenaga. Hah? Pepineh anggon. Oh, dadi pemiatnya. Jenana yadnya bisa iraga, doké tiang masang ambu, pelih to, doké tiang masang wastra, kéné caran tapi bang contoh pang sing doké to, doké to, doké to. To dadi siap raga peto kan. Oh iya, raga ngemang parin, ngemang petunjuk, harus raga ngemang contoh. Contoh. Pang sing raga bisa ngatur. Pang sing cara dajan umah cangé. Hah? Wayan Dapat. Ada nasiné Wayan Sukerta. Adi bisa dapat ada. Karena setiap pada nak nyaté dapetan ditu. Nak ngaé lawar dapetan ditu. Magela-magela madan Pak Yan Dapat. Iya, nak ada nak magaé? Dapetan ilang. Pak Yan Dapat, bu magela-magela ka pura jani talung sisa bin duang kerat ilang. Iya apa pelakuné suud madan Yan Dapat? Nyén? Yan Rusman. Asal boya teka jeg Rusman pokoknya gitu. Makanya jadi, yang kebang, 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 nyoing kebang, ya Rusman teka gitu. Yang dini ada gitu, hati-hati gitu. Hati-hati. Nah, tapi raga Rusman masih nih. Rusman nggih. Pak Rusman nasi jani kena seduk ke bener. Nah, kéné jani naé. Nggih. Nah, ya kanggoan malu muda aku ben ragus ben joh ke kapal. Oh, makanya titiang aturang suksma ring semeton panglingsir titiang, semeton sané wénten ring Dauh Pangkung, rahajeng nyanggra yadnya, ngiring ayua kita ujar apegas, ayua ngawe karna sula, lamakane sida labda karya ikang yadnya riwekas. Artiné? Da mamunyi kasar, da mrintah anak dengkak-dengkik di pura apa bin ngaé tersinggung karena pang nyidang ngaé yadnya labda karya. Kéngkén carané? Carané? Iraga bisa, iraga majalan, yén sing bisa ngoyong. Matakon dadi. Ah, matakon dadi lan bareng-bareng. Apapun yang kita lakukan, jelek orang bilang, tetapi kalau sudah berdasarkan persatuan, cara di dini yang mana di Dauh Pangkung, Dauh Pangkung. Labda karya di sidaning don sukses luar biasa. Nah, mudah-mudahan pang murah pangan, murah rezeki setelah iraga mayadnya makarya. Nah, tapi 6 bulan ingetang, lanturang yadnya bin pok. Komisi yadnya kéné, bin. Harus penglantur, harus misi bondres nih. Benar, benar. Yang setuju tuh. Tapi 6 bulan, ampura, stop, stop. Bin 6 bulan, tiang majanji sama tiang sami, tiang ten nunas jinah diki. Bin 6 bulan. Pokoknya kontak 1 bulan sebelumnya, kayak nika, tiang jujur, daksina kan tunas. Do milu, do milu. Sing ci jeg. Cang. Di timpalé sing ngelah, ci jeg langsung pidan timpalé mara nyambang pipis, ci semalu dadi tim sukses. Cang bin 6 bulan biin ngipi catat lipi. Bin 6 bulan cang ba matur, jak Mbak Sintia, kéngkén carané bin 6 bulan, mai siapin daksina papat. Pragina telu, keyboard besik. Oh. Jangin daksina genep, canang genep, jangin pis bolong keteng-keteng. Pis bolong asli. Pis bolong asli. Harus asli. Asli. Oh, nah. Itu nganggo palsu, jadi jani kan nak ngaben, ngaé sekar ura, pis bolong seng. Tuh sambahang mani nu mitis, rohna seng-sengan be jelemané. Harus asli nih. Pang mabayu, pis bolong. Dia jangin pipis. Dia jangin pis kertas. Apa bin ongkos, ampunang. Pokoknya kayak nika, ten nunas pipis. Pis bolong nika anggon neteh bukti transfer nggih. Nika. Payu ngipi catat lipi, bin. Apa ngagen dia tepuk tangan di belakang? Nah, kéné nah, nyak rahayu nyén suéca séhat. Bener. Ayah-ayah iraga kan iraga ngaé program tetep ngayah. Bener. Tiap bulan ada ngayah besik dua. Bin 6 bulan nyén nawang dini lah nganggon program ngayah. Bener. Diastun bang ongkos. Diastun sing baang ongkos tetep ngayah. Di kagét nyén sing baang, telepon panitia bin. Pokokné tiang sing kéngkén. Da tiang ngurus, timpal-timpal gén ngurus gitu maksudné. Da ajak jelemané jelék ja bikasné. Pedalem ya. Hah? Kang keyboardé galau. Kemudian. Mara suud jak mitrané tuh. Jangan ngomong begitu. Sing dadi, ci ngomong mitra, dunia perkapleran lagi sedang tidak baik kan ini. Lan, untung malu kirang langkung titiang Golden Sengap. Titiang Kapuk. Titiang Panji Limut. Kasarengin antuk Ompong lungsur geng pangampura, rahajeng nyanggra yadnya duéné, rahajeng rahina Kuningan, dumadak dumadik, suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi kapica ring iraga sareng sami, dirgahayu dirgayusa sidaning don labda karya. Om Santi, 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 Om.